Nos a hasi un video call. Marilyn, bo ta wak nos? Hallo, Marilyn? Kon bai minister, prome minister, nos ta bon. Bon, bon. Un poko malo, pero nos ta bon. Sí, nos nos ta yama un rato pa wak kon ta bayendo. Mainta mi ta papia ku meneer Daal, e bisa mi ku Tawata tin un aftershock mainta trempan net ke ta papiando ku bo. Tawe mainta seis ora i media mas o menos. E aftershock a dal, nos a evacuá un rato, regroup, pero despues nos a subi bek. Sí, no, nos ta, nos ta completamente safe unda nos ta, nos tin guardia cu ta cuida nos y nos ta cerca tambe di otro federacionnan y otro gruponan. Dus en principio nos ta, nos ta safe y nos ta ok. Y kinan ya pa awor ke ta rende conoce e team di Aruba. Nos a saca nos cara den un rato. Den un rato nos a saca cara. Awor ki mes nos ta, e team di Aruba ta handling e e botica y segun mi conteo di mainta nos tin mas di shen pashent cu nos ta yudando caba sacando medicina. Y nos tin e resto di grupo cu ta yudando Colombia cu logistica tambe. Como de cu ayera caba boso yuda cu triage den un hospital? Ayera anochi nos a traha algun ora den triage. Ayera e hospital a atende riba 360 pashent. Mi ta kere awe e ta perdubel pasobra awe e rei ta largisimo. I nos tur ta keda sigui di serka. Mi ta spera ku dentro di korto nos por tin e team di medikonan tambe pa join boso. Nos ta ok, nos ta safe, animonan ta halto. Nos ta ok, nos ta ok, Mevrouw Minister. Ok, keda keda safe y hopi bendicion, un abrazo, no haci nada cu ta mucho riesgoso, cuida e curva, mi sa cu boso ta bon getrain pa e trabou aki. Hopi danki, un abrazo, Aruba ta stima boso. Hopi danki, masha masha danki di corazon. Danki, danki.